Ngete anemono okuro kwendagara gochia cheskuru gose school feeding program kolengano mugwimen repe county ya Kisii zidonya totoko kwana ase bunge litokolialera isiko ya magachi bunge liganyare kubolia anemono aba bunge na boigobono nensemo ya serikali kone kibuna abana bakenko igobale ndagara cheskuru asomo libero munyakante na school feeding program kolengano zidonya totaburi ni gate beruna okoyo kwendagara gochia sabana sensemo school nchire muyo kunyara kongo ya anemonya goikirania birengo byegisemi na kunyara gokine birengo isemi a liganyarire kubulingana yukura serikali gendere gosirwo kende gikomi eri abana banyore ndagira ase chiskuru omanyete ebintu mbire basic aro mwana nchata bwenereti kuborwa ebintu mbire basic otango bana mbali kubogoli mitungi bakwira amachi esukuru otango ndagira teri kubora bakenya ekiagera chinsemo chiri embule gotubuya buna Gusii buna Kitale buna Western otange serikali ge university tiororo ebegete amache akumule ruchindagerechi endagereta bwenereti kubora chipara otango chipara echire nywe omonto chagete formula okorosie echiro etabwati estima echiro etabwati enyomba bakogenda ya kibara ebinte bibire basic bono omonto yogocha ne idea nga chibese chiendagera chi abana chiri bakoliere sukuru chirusigu ndindi nyoro iga nachete program yayo umaito ndindi nyoro chipali chiro siri chionsi chiweteka abantu bagoswenena ndindi nyoro iga chagete program ngakira Friday abana bali echabati imomanyete nga Kiaru constituency okonyoro omongina abate miaka 30 no mugaka abate miaka 40 bakweni role kogende sukuru okobe chabatirie banyore Friday ekerenda gerero abante bakweni role abane bagosoa egere ba concentrate basoma bono nebo mugako yoro chobate miaka 40 ochire geranyore chabati yandindi nyoro tokonyoro somi gukolikerieta nonye nabane batagete banyoro mwibuli omanyite kolika illiteracy eruororo bono intulika toko encourage abana baito baso school igotoko ba discourage ngobate marusiri oyoche tene idea yo korusi chibesa sabana bakuragire school nonye nche donye tikonyora tinda feel program eye mono ikiagera nkororande nchara nechire okero konyora chingende chiwocha che serikali no mochera abantu bakuminyoka eye koro kenchara nero so tiga abantu understand ibintu bire basic ebintu biri omonto abwenerete gutwara ntwatema kora ababolire ebintu ebikagusi togateba chichire chisalegete chipara abantu bagakwana okoro tigata togateba lende tigatokire tororo gosi chipara echinchinche nkolengi amaraika achire mwachengire so for now school feeding program ketali discussion y'abantu babwenerete gukwana ekinege ndoke bwenerete ko bororo express talibone gatokocha kokwa chinse chinde chibwenerete gukwana buna bakoros chindege chestima chitreni chestima intubone to gukwana ebintu biri analog ebintu biri byakare bimyake emye mo yetire moyiga akaire kire sukuru amabere my friend boniga ndagera gakitigera ne ase chisukuru buna yarenge abana baragere ba concentrate basome buna into abangina twakura parliament togateba abana baegu chisanitary towel every primary school na abana ba JSS mbanyorete bone segiyende tokobeka na abana be secondary na barabo banyore iko tonyara ko indorori abana bangasi school abana basome akito chake kukwana chindagera boniga igantu ikesabali ase to bangete gochi ngajenda yetu nendagera tokukwanire ganto keroche boli igatwakwanire goro yabanyagitari aba yabagokonya abantu chinyagitari twakwanire goro yechinchera chiekerero cyo gusimika chindagera